بالوجل نظرتي رب الرسل وبغوث الخون الذي عقدي إمام الرود ليا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي لم يحم من كنت إله يغني الرحمن فضله معنا الجاني وأنزله عصمة بالأعظم عزمي يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله حون بيدي اللهم صل وسلم على محمد وحاصل به للمرام اللهم صل على محمد وحاصل به للمرام سلام سلام كمسك الختام عليكم وحبايبا بنايا كرام ومن ذكرهم صدى في الظلام ونور لنا بين هذا الأنام اللهم صل وسلم على محمد وحاصل به للمرام أنا عبدكم يا أهيل الوفاء وفي قربكم مرحب وشفاء فلا تصدموني بطول الجفاء وكونوا بوالي
استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال المؤلف menyambung masalah semalam hukum akli terbagi kepada 3. Yang pertama yaitu wajib, artinya tidak boleh tiada. Yang kedua mustahil, artinya tidak boleh ada. Wajib kada boleh kadada, mustahil kada boleh ada pada akal. Jadi yang namanya hukum akli yang memutuskannya adalah akal. Yang memutuskannya akal. Jadi arti wajib kada boleh kadada, mustahil kada boleh ada. Contohnya semalam wajib Allah Ta'ala ada, mustahil kadada. Dan kita menyatakan akal kita memutuskan wajib Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala kadada. Itu memakai dalil dan bukti. Dalil dan buktinya adalah apabila ada ciptaan maka ada yang tukang ciptakan. Bila ada ulahan pasti ada yang tukang ulah. Nah, itu semalam contoh sederhana. Kemudian sambungannya adalah nomor 3. Harus artinya boleh ada, boleh tiada. Harus artinya boleh ada, boleh kadada. Jadi bisa ada, bisa kadada. Akal memutuskan bisa ada, bisa kadada. Nah, contohnya apa? Contohnya adalah seperti sebagaimana yang para ulama menyatakan dan melajari, contoh harus adalah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu boleh menjadikan, boleh kada. Boleh menjadikan sesuatu, boleh kada. Jadi Allah Ta'ala itu gawian sidin harus. Harus artinya Allah boleh menggawi, boleh kada. Nah, itu nyaman sedikit kita memaham bila pakai contoh, walaupun kita kada mengaji contoh. Ulun ampun rumah misalnya, maka di rumah itu ulun nang ampun kekuasaan, ampun gawian misalnya. Maka di rumah itu tasarah ulun hendak maandaki TV kah, kada kah, ya kah? Tasarah ulun hendak menukar kulkas diandak di rumah kah atau kada kah? Nah, begitulah perbuatan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahwasanya Allah Ta'ala itu bila berbuat sidin boleh menggawi, boleh kada.
Ketika kita sudah tahu bahwasanya perbuatan Allah itu boleh sidin manggawi, boleh kada, maka dari karena itu kita kada kawa menyatakan sesuatu itu pasti. Kita kada kawa berpasti dengan sesuatu yang selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita melihat misalnya awan berkumpul lalu hirang awan tadi, akal kita tuh memutuskan boleh menghujankan Allah Ta'ala, boleh kada. Kada kawa memadahkan bila muru ari pasti hujan ya, kada kawa. Bila muru ari pasti hujan, kada kawa kita memadahkan pasti. Karena gawian Allah Ta'ala itu harus. Nah ya kah, bisa aja muru arinya ya kah, tapi Tuhan kada hendak menghujankan kada hujan. Ada nang panas menggantang, kada ada awan hirang di atas sekalinya hujan. Nah ya kah, apalagi mau sampai ke rumah hujannya tuh lain hujannya pulang nih tuh bisa anak tak ameh di atas tilam. Iya kah? Jadi kada kawa kita memastikan sesuatu, karena setiap sesuatu itu mahadang Allah. Bila kita kada belajar tentang harus perbuatan Allah Ta'ala, bahayanya kita bisa terpingkuti kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak kaji lawan hanya sekedar lingkaran adat dan kebiasaan. Bila makan kanyang, makan kanyang, makan kanyang, lalu otak nang kada belajar ilmu tauhid lalu memaham sekedar bila makan kanyang. Orang nang belajar tauhid maambil juga lawan makanan, cuman inya kada memadahkan bila makan pasti kanyang, kada. Cuman tetap inya mahadang bahwa kepastian itu ada pada Allah. Ambilnya nasi, pakai iwak, begangan, bebanyu pulang, disuapnya ke muntung sampai habis tuntung ternyata kanyang. Ini jernya gawian Allah Ta'ala menganyangakan. Jadi kadada hatinya tuh tak cintai lawan makan tadi. Nah itu gunanya kita belajar ilmu harus, kada pasti. Kalau pang bila kita misalnya behimat sudah menyiapkan kendaraan ini hendak tulak jauh, ya kah? Gasnya bagus saja, minyaknya beisi, bannya sudah berganti, baut-bautnya dipisiti, ya kah? Spionnya ya kah kada pacah, mesinnya hanya reimbah diperiksa, pastilah kita selamat di jalan. Kada kawa kita madahkan pasti. Tatap kita mahadang gawian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita turun pada rumah tuh bacaannya tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Bacaan orang bismillahi tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah. Karena memandahkan biar pas sudah ikhtiar dan usaha kita, kada kawa memandahkan pasti. Nah itu dulu. Ya kah? Orang bahari kada bacaan Arab, ada nang bacaannya apa? Ya. Kenapa? Siapa? Kada bapak. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nang harat berkatnya ini nang harat. Berkatnya ini nang harat. Artinya kada kawa memadahkan pasti. Buhan peunjunan. Tantarannya besampok buku. Tantaran tuh mun besampok buku pian umpan tuh belum kana banyu mau loncat iwak sudah. Tantaran sampok buku. Kawatnya tahan 5 kilo. Ya kah nelonnya. Kemudian pulang umpannya berian guru pulang. Tulak mau unjun arinya pas, mau unjunnya pulang di padang iwak, pastilah kana. Dah kawa madahkan pasti kita. Ada kawa kita memadahkan pasti karena kita berisi ilmu Allah itu gawian sidin harus boleh menganakan, boleh kada menganakan lawan iwak walaupun sudah pas dah sebab nang kita pakai, walaupun lengkap sudah persiapan nang sudah kita siapkan. Hadangnya dulu ya kah Tuhan
ulun sudah lengkap Tuhan nah membawa unjunan, sampuk buku, nelon tahan 5 kilo, kawatnya kawat papuyo ya kah, umpan berian guru, ulun Tuhan mahadang pian ja lagi, mahadang pian ja tahang kana. Berarti Tuhan menggawi sidin hakun, menggawi akan maulah kita kana pakai sebab unjunan harat tadi. Nah, jadi kada ta unting, kada ta cintai lawan unjunnya kada. Kalau bang imbah kana nih karena unjun nih nang harat nih kada, ya kah? Tetap Allah nang harat nang gawian sidin boleh maada akan, boleh maniada akan. Wah, menjurujut gencang, tarik behimat melawan, modelnya kana itu melawan. Behimat nih seperapat jam sudah menyisit, pas naik ke atas saro kutang ahlinya. Nah pak kutang tuh kan model bekaret tuh tak kait ke karitannya apa dia melawan lah gitu jatuhnya. Ada kawa kita madahkan pasti, ada kawa unjun di atas jembatan. Nah jar kana nih sisitannya ganal bang nih bisa 10-15 kiloan nih jar patin. Wah, melawan, maawan arusnya nah beguyangnya sekali angkat triplek. Belum tentu kana lagi, maka bertulisan ulang ya kalau lah Anda belum beruntung. Tripleknya nih bertulisan. Artinya kita kadakawa memadahkan sesuatu yang selain daripada Allah itu bepasti. Pasti itu andaknya di kahandak Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita kada tercintai kepada selain daripada Allah ta'ala. Ambil aja nasi itu bisa makan, ambil aja banyu itu bisa minum, kawin aja kita kawin, cuman Tuhan bagawi boleh maadaakan, boleh meniadakan, tasarah sidin. Nah ya kah, banyak aja bilanya 2 laki bini bagawi, 2 laki bini timbul anak ya kah. Cuman bisa aja Tuhan maulah kada timbul anak, bisa aja. Dan bahkan kada perlu lawan abah, terkadang Tuhan kau aja maulahkan anak. Seperti contohnya Nabi Isa alaihissalam. Nah, ya kah Nabi Isa tuh mana abah sih den? Makanya bila pian beisi bini nang betianan, maka bagus dibacakan gesan orang murahan beranak ya Hannah waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Nah tiopakannya kah bacaakan toh di parot bebinian nang beranak, hendak beranak supaya murahan ya Hannah waladat Maryam, Maryam waladat Isa, ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud. Nah ada hafal lon guru ajar ulangi rakamannya kena. Atau kena minta tulisakan lawan guru kau aja. Nah jadi sabak rumah sidin datangan kena orang minta tulisakannya kah. Kada sing abahan mau aja timbul kak anak. Ada nang harat pada itu lagi Nabi Adam, mana abahnya mana mama sidin timbul aja Nabi Adam. Mon Nabi Isa masih ada parutnya lagi. Kalau Nabi Adam lo abah mama sidin kadada parutnya nih kadada mengeluarkan. Itulah Allah. Sidin bagawi boleh maadakan, boleh maniada akan. Jadi kadada nang bepasti ya kah, kadada nang bepasti. Kalau pang misalnya kita merasa muha bungas, pasti sudah bilanya melamar bebinian ya kah diterima orang, belum tentu lagi, belum tentu. Pasti jar aku bilanya melamar anak orang pasti sudah terima orang, belum tentu. Mentang-mentang muha bungas mun Tuhan deh gitu Tuhan ya Pak. Tapi ada orangnya muha tapi bungas kada hirang aja pulang. Kada jua melamar anak orang haro orang sakalinya nang betawar kawiniakan pang anakku jar. Tuhan pian ngaran Tuhan nih begawi tasarah kada kawa kita memastiakan. Jadi kada pernah kita bepasti nang bungas belum tentu ya kah dapat bini nang bungas, nang kada bungas belum tentu dapat bini nang kada bungas juga bisa jadi paling akan Tuhan. Nah jadi jangan putus asa. Ulun guru 10 kali dan menetangi anak orang kadada nang hakunnya lawan ulun jar. Ulun nih hirang pang guru jar.
miskin pang ulun guru wajar, ulun kada berduit pang guru wajar, udah sebujurnya guru. Napa bekisah putus asa ngarannya, jangan putus asa, Tuhan tuh begawi tasarah dan nang bungas kada kawa bepasti. Datangi aja terus, datangi siapa nang kita hendak. Lakian boleh aja memilih, mon ditolak orang cari pulang kalahin banyak aja. Kambang kada sakuntum. Nah sama itu cari pulang, datang ke rumah orang lawan kuitan ya kah, atau jajarumannya kah berdahulu oh abahnya aja. Ulun ni ada pang niatan nah, ulun lihat di rumah pian ni ada tanah kosong. Ulun hendak bertanam pisang. Bahasa orang Bahari lah, berdatang bahasa orang Bahari. Ada nang didatang ini kada paham bahasa orang Bahari. Kami kada bisi tanah, orang komplek ke rumah kami. Itu kada paham ngarannya. Artinya kami ini melihat di rumah ini ada pang anak babinian bubuhan pian beisi. Jadi kami cucubaan, nah cucubaan ya kah ngaran cucubaan, hendak menanam pisang, artinya hendak membawa anak kami kayak apa pian menerima aja kah lawan kami. Nah cucubaan nah ya kalau lah berunding dulu ya kah, dua laki bini lawan nang anak ulun bahaya maai tasarah pian jajar, cuma nang abah mamanya melihat lawan lelakinya pina hancur semuanya. Umajar nang kuitan bukan membagusi keturunan abahnya kita nih jar. Menambah hancur keturunan kita. Ya nang ditolak orang pulang ya kah, ada nang secara halus menolaknya. Kami dijar sudah pang musyawarah berunding dua laki bini, kami hakonai tapi maandak haraga jujuran 150 jar nang berdatang ini pondokan menjual kitab Ihya Sarah Bukhari kada mayu. Kasihan secara halus. Jadi cilai mun pian biasa anak bebinian dosa gin larang-larang jujuran apa begengsi-gengsi, mun lalakiannya pina bagus saja dilihat penyembah yang aja ahlak aja orangnya tarima sugih pian insyaallah ya kah. Abrakukunna aisarukunna mahran, yang paling berkah bebinian adalah nang paling memudahkan pintangan jujuran, jangan dingalihi. Nah sedikit pang mengipik kakan ya Allah kalau ini. Supaya jangan begengsian, karena ini zamannya sudah melihat anak orang di sebelah 50 juta, anakku bungas padanya harus 70, begengsian ngarannya. Ini pulang melihat nang sebelah 70, anakku jar ada S1 S2 nya harus 80, begengsian. Yang seikong pulang melihat anak unda jar sudah jadi dosen dah harus 100, lalu begengsian. Kadada lagi keberkahan di dalam pernikahan. Kasihan ya kalau lah. Artinya tadi bahwasanya apapun yang telah kita miliki berupa sebab, kita kada kawa bepasti, karena kita punya Allah yang perbuatan sidin harus boleh maada boleh maniada akan. Bungas muha sombong misalnya, setumat dia Tuhan nak mau ubah bungas tuh ya kah, tabrakan di pair motor setom misalnya 2 pal kan, kemana lagi mandak muha rata lagi kayak papan. Sugih misalnya sombong, hadangi Tuhan begawi tasarah kaloko kalau pina setumat dia Tuhan nak menghabiskan kesugihan, dikirim Tuhan tentara Tuhan api. Namun api itu biar dikirim Tuhan, jangankan papan lawan hatap tahi cacak biar habis. Gak ada kegampangan. Jadi mudahan ketika kita belajar tentang harusnya perbuatan Allah Ta'ala, kita kada memingkuti kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, karena kita sudah belajar iya kah. Datang ke rumah guru, ulun guru wajar 15 tahun sudah berumah tangga, kada mau betianan guru wae nang laki jar. Nang laki nyata ya nang laki kada betianan, maksudnya nang bini ya kalau lah. Jangan putus asa, gawi aja terus, karena Tuhan begawi tasarah ya kah. Nabi Zakaria tuha umur sidin mengira kada lagi diisi anak Harok, diisi anak Yahya sekalinya ya kah. Rabbi la tadarni fardan wa anta khairul warisin. Ada kegampangan Tuhan tuh begawi tasarah. Kada kawa kita bepasti dan kada kawa kita beputus
asa. Cuman tetap kita, nah ini kelebihan pulang, selebihnya kita belajar tentang harus, tetap kita menghargai makhluknya Allah Ta'ala, yang dimana di dalam makhluk itu Tuhan mengandakakan sebab lawan akibat. Kayaknya kita nih kasap melihat kehendak Tuhan tuh, nang kaya kita nih tahu berdahulu bila mencangangi nasi, mengambil nasi, kayak tahu di nasi itu Tuhan mau ulahkan kanyang, kayak tahu. Nang kaya langsung melihat. Jadi orang nang ma'rifat melihat nasi, melihat kehendak Tuhan. Tambus pandangannya, ada sekadar melihat nasi, melihat awan berkumpul hirang, kayak tahu Tuhan nih kayaknya nak mau hujan nak kanjar. Karena biasanya Tuhan bilang ngumpulakan awan hirang, hujan hari biasanya. Nah biasanya. Jadi kita tetap aja menghargai makhluk Allah, karena terkadang biasanya Tuhan mengulahkan bakahandak di dalam sebab itu ada akibat. Nah itu ngarannya hukum adat. Cuman tadi kita sudah belajar kadakawa bepasti, karena kita nih la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Tetap aja nya Tuhan tuh bakahandak di mana kasidin betampai kau aja di kipas angin Tuhan betampai harusnya, ya kah? Di lampu Tuhan betampai harusnya. Kemudian di ambal Tuhan betampai harusnya, ya kah? Di nasi Tuhan betampai harusnya. Artinya Tuhan boleh menampaikan, boleh kada. Kalau pangpian ambil obat pasti sembuh bila minum obat, kada. Bisa aja minum obat kada sembuh, ya kalau lah. Bila berokok mati aja pasti aja, belum tentu. Banyak aja orang yang kada berokok mati ya. Kan kayak itu tuh maksudnya. Jadi kita tetap apapun yang kita pandang bahwa di situ ada harusnya perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Lalakian nih misalnya, ya kah, nukar obat penguat, tahan menggutak misalnya. Tantulah pian tahan semalaman, belum tentu. Sakali oke lah kawa sakali. Umanya jadi kita malam ini membunuh Yahudi. Karena bilanya begawi dua laki bini halal maksudnya nih, maka sama membunuh Yahudi 70 ikung. Jadi gawi japian malam nih 70 ikung Yahudi. Obat sudah siap, kawalah pasti di obat gawi ya, cobaan ya kalau lah. Sekali kawa ujar nang bini pulang kita kedua kali ya banyak ya, supaya kawa 70 kali 2. Yahudi mati 70 kali 2. Gawi pulang, habis pulang, nang ketiga pulang ujar nang umanya lagi abahnya supaya ganjil. Jangan sampai kita menyerah di tengah peperangan. Jadi supaya 70 kali 3 abahnya aja. Habis pulang mbah itu tuntung nang keempat lagi abahnya ajar ujar nang laki munnya nang keempat umanyai ditarusakan kada Yahudi nang mati laki ikam nang bungas nih mati umanya. Pulang bujur juga artinya kada kawa kita pasti. Bila banyak contoh itu insya Allah nyaman memaham. Jadi harusnya Allah Ta'ala maulah kita lawan apapun yang selain daripada Allah, kita kada kawa bepasti. Cuman tatap aja kita pakai sebab akibat. Bila pian kasih lahu pian ke mana mendatangi ya? Ka Allah Ta'ala lah mendatangi. Kalau pang pian cari di Google di mana alamat Allah Ta'ala. Di Google cari Google Map. Google gin bingungnya melihat. Paling jawaban Google Map tuh ente bungol ya, jarna. Paling kayak itu jawabannya, mencari Tuhan. Nah Tuhan menyuruh kita hendak melihat harusnya Tuhan datangi sebab akibat. Karena di situ terkadang Tuhan mau bersampai. Pas kasih lahu kemana kita datangi? Tapaman tukang urut. Mau sidin mau urut takan ampe kasih lahu Tuhan berarti mau. Nah kayak itu maksudnya. Tapi bukan tukang urut ini Allah Ta'ala kada. Atau Tuhan belukup di tukang urut kada juga. Nah pahamlah, paham. Insyaallah nang runyuh kayak ini sawat kada kawa masuk ke otak kita berarti belum makan sama. Bawa makan untuk dulu. Mudahan nyamannya lah kita belajar. Alhamdulillah. Mudahan kita terus menerus istiqomah dalam menuntut ilmu.
sampai dapat rasa bahwasanya kita hidup ini selalu di dalam nikmatnya Allah Ta'ala. Nah, datangi aja taruh sabab Tuhan. Bila sakit kepala, oh bodrek sekalinya nih, atau di atas wadah bodrek apa misalnya obatnya ya kalau lah atau dokter nang tahu tetap jadi datangi. Cuman kita kada menduakan lawan Tuhan. Minum obat kada syirik, minum obat kada kafir, kada mendatangi itu kada salah. Karena Tuhan tasarah pian tahulah anu lampin bayi ada kalau ratiknya. Nah di ratik lampin bayi itu terkadang Tuhan menampaikan harusnya di situ. Perbuatan Tuhan harus itu terkadang betampai di situ. Ratik lampin tuh bila anak mencigu, anak ke atas dahi ke anak tuh. Model kayak buang kalimpanan mencigunya ampih. Nah, Tuhan nak nampaikan harus halus saja barangnya. Kawa Tuhan menampaikan dirinya di situ bahwa Tuhan berbuat harus. Cuman kada pasti bisa aja kada ampih ya kalau lah. Bisa aja kada ampih. Ampun lalakian lah. Pun lalakian tak. Tuh Tuhan genal bener pian betampai di situ. Gara-gara nang di dalam tapih itu sasak masih gitu nih. Ayo ada gagampangan. Orangnya kada tahu ya. Mahaluat aja dalam tapih. Mahaluat aja orangnya. Ya kah? Maka aturannya lah orang mahaluatnya aturannya putih. Ini kenapakah jadi kada putih orangnya nih? Tutulian aja orangnya, ya kah? Bila malam hanya harinya modal mengguliat. Cuman gara-gara itu Tuhan menampaikan kekuasaan sidin hibak masih gitu. Kada gagampangan, ya kah? Halus saja barangnya. Jar ampun lun ganal guru ajar. Nggak ada paham marahnya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mudahan. Lawan pian di antara itu adalah bilanya kita jar dipatok ular, maka sasarahnya di antaranya nang di dalam tapih lalakian tuh gosok kakan kan nang dipatok ular tuh kayak buang kalimpanan. Itu rahasia Tuhan sudah. Cuman lu gak bisa coba mencobai. Kalau bangken anak mencobai kayak itu nah. Kan gak ada gampangan. Jadi bilanya dipatok ular dibatis kasai ke batis, ya kah? Dipatok ular misalnya anu di tangan kasai ke tangan, nang ngalih itu dipatok ular tengah belakang. Nah, kayak apa mengasai? Paksa minjam ampun kawan. Nah, ini wal jar minjam pangpun nyawa. Maka kawan sudah mainjami dihapak pulang halusnya pun nyawa nilai jar. Ngalih bisi kawan pahapakan. Kenapa tak kasih itu tadi lah. Artinya kita sudah paham insyaallah bahwasanya setiap perbuatan Allah Subhanahu wa taala yang Allah tampilkan di alam semesta bahwa itu harus boleh Tuhan menggawi, boleh Tuhan kada menggawi. Bila jar Tuhan jadi, bila jar Tuhan kada. Walaupun perlengkapan kita sudah lengkap, walaupun sebab sudah kita miliki, walau ikhtiar sudah kita kerjakan sekeras mungkin, munjar Tuhan kada, munjar Tuhan iih. Nah jadi kita tetap mahadang Allah Subhanahu wa taala. Tetap mahadangi apa nang dikehendaki Tuhan ini apa? Tetap kita hadangi. Nah kalau di dalam kitab Tajridu Tuhfatul Murid itu contoh di dalam kitab itu tentang harusnya Allah Ta'ala sampai-sampai kita tohok beramal beribadah yungkang ruwat, sembahyang digawi, puasa digawi, amal ibadah digawi, kebaikan digawi, sampai-sampai kita beribadah aja Tuhan harus saja memasukkan kita ke surga, harus saja memasukkan ke neraka. Sampai ke situ kita harus memaham. Jadi kita sembahyang ini sebab memasukkan orang ke dalam ridhonya Allah Ta'ala. Cuman tetap kada pas Tuhan boleh maajab orang nang sembahyang, boleh kada. Tuhan boleh memasukkan ke surga orang nang sembahyang, boleh kada. Cuman kenapa jadi kita sembahyang? Satu, jadi kita sembahyang karena kita lil ubudiyah. Karena kita mengaku hamba Allah. Tuhan menyuruh sembahyang. Jadi hatan sembahyang Allahu Akbar,
hendak surga kah nyawa kada nya mbah napa nyawa sembahyang karena sembahyang najarnya kada pasti masuk surga. Jadi sembahyang kenapa? Karena aku hamba Allah, Tuhan menyuruh aku nang hambanya sembahyang. Jadi hatan sembahyang tuh pikiran kada ada lain selain daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Orang tuh memaham tikas sampai ke situ tuh harusnya Allah ta'ala. Jadi hatan sembahyang itu kita tetap berpikiran bahwa sembahyang ini kada pasti memasukkan ke surga. Cuman Tuhan berjanji barang siapa mentaati perintahku jar Tuhan, maka orang itu aku masukkan ke dalam surga. Innallaha la yukhliful mi'at. Tuhan kada menyalahi janji. Cuman kita kada taunting itu kada. Karena kada pasti. Nang kita unting Allah nang sebagai Tuhan kita hamba Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sembahyang yang bujur adalah orang nang membujurakan sembahyangnya. Ujar almarhum Abah Haji dahulu, arti bujur sembahyang adalah membujurakan gawian sembahyangnya, ya kah kasat ta'arotain qauli fi'li lawan qalbinya, dan membujurakan kehendak di dalam hati. Jadi kalau ditafsir sama ini, nah ulun berdiri lah. Kalau pindah beginian di belakang anak melihat dari mana gerang gurunya nang bungas tuh jar. Terrela ulun lah. Nah kayak ini pangcelai keadaannya halus orangnya. Cuman halus-halus ulun dalamnya ganal aja insyaallah. Jadi mula-mula sembahyang imbah baudu lah, jangan ada baudu ya kalau lah. Ajan orang, qomat orang. Kita hendak membujurkan sembahyang. Bujurnya sembahyang kita adalah mengikut orang nang bujur. Siapa orang nang bujur? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kada kau lagi namui Nabi Muhammadnya secara zahir. Maka kita cukup belajar sembahyang sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyanglah sebagaimana kalian melihat aku sembahyang jar Nabi. Arti melihat aku sembahyang di sini, para sahabat memang kawa melihat Nabi Muhammad. Ada kita nang kada bertemu langsung lawan Nabi Muhammad melihat orang yang pernah melihat Nabi Muhammad. Jadi turun sampai ke guru-guru kita kawa melihat ini gerakan sembahyangnya Rasulullah, ini bacaan sembahyangnya Rasulullah, ini niatan hatinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sembahyang ya kah menghadap kiblat kita. Tapi kiblat ke situlah, ini contoh aja. Kalau pang mau ubah kita lawan kiblat, contoh kiblat ke sana, bujurakan dulu. Ini hendak sembahyang apa nih? Subuh misalnya ya kalau lah. Berarti kita ingatakan qasad ta'arud ta'yin. Qasad ta'arud ta'yin artinya aku sembahyang fardu subuh. Tika situ aja. Dan sunat ditambah menghadap kiblat, ya kah? Berapa rakaat subuh? 2 rakaat. Karena siapa? Karena Allah Ta'ala. Cuman nang wajibnya sahajaku sembahyang fardu subuh. Tika situ cukup sudah. Kalau pang kada pahapalan orangnya, ya kah kada pahapalan, ngarang kada pahapalan ini kan ngalih mengatakan Allah lapah ma andak niat di hati kada hafal, artinya nang handap-handap aja cari, ya kah sahajaku sembahyang fardu subuh 2 rakaat menghadap kiblat mengikut imam karena Allah Ta'ala, kan panjang tuh, jadi cukup dihandapi sahajaku sembahyang fardu subuh udah cukup, jadi Allahu Akbar kan cukup. Tapi punya pian berpanjang-panjang dikarasi sepanjang-panjang Allah. Ya timbul silat. Kajut orang liga. Jadi bujurakan dulu. Sunat pakai usalli ya kah? Usalli fardu subhi ya kalah. Rak'ataini mustaqbilal qiblati ma'muman lillahi ta'ala. Nah, bujur dulu. Sudah bisa kita belajar dato. Jadi kita bujurakan menghadap kiblat. Batis kita pun menghadap kiblat, ini batis. Hadap kiblat sebijian menghadap kiblat kita. Nah, batis ini mun kawa sekilan kita. Ya kah sekilan kita anu lebarnya. Nah, sekilan kita lebarnya mun kawa ya kah
Sakilan kita kada usah gin kita kilani bila nak sembahyang mangilani kada cukup mengira-ngira sakira-kira sakilan. Amun lebih pada sakilan mang guru bolehlah tasarah pian, cuman ulun belajar lawan guru sakilan. Kalau pang pian misalnya hendak nah sabirangkangnya nah aja kada gampangannya sembahyang Allah anak bapak nang alih itu kalau pina orang dihiga ada nah rapat itu nah nak merapatakan sab supaya rangkang betus nih nah ya nang kawan dihiga nah aja kawan model tas singkeng gitu yang bejajakan sembahyang bejajakan lawan kawan kada usah cukup sakilan ya kalau lah kalau pang orang misalnya kada sakilan biar aja kada usah ditagur kita nah kayak itu ya kah sudah sakilan nang katai lagi takbir bila sorangan bila beimaman Allah ibu jari lawan telunjuk itu andak berpintangan ibu jarinya di sini sejajar telunjuknya di atas sejajar bukan begetuk lah sejajar Allah ini sejajar namanya kalau kayak itu mintu begetuk ngarannya nah jangan sama itu ada orang sembahyang Allah nah itu menggetuk ngarannya ada kita sejajar ya kah ada junang mintu Allahu Akbar ya asal tegetel aja model itu telinga kada wajib sama itu kada jadi tuntung ya kah Allahu Akbar andak sini barnya andak di sini turun akannya lagi nah ini bagusnya dua berpintangan lawan hati supaya memager hati jangan kemana-mana andaknya antara pusat ya kah antara pusat lawan dada nah sama itu baca lagi Fatihah Bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin amin sunat besurah ya kalau lah ruku i'tidal ya kah sujud duduk antara dua sujud ya kalau sujud pulang hanya berdiri pulang berdiri mulai sujud tuh kada usah mangkat tangan langsung aja Allahu Akbar nah langsung aja sama itu ya kah kita nak membujuri dulu nih nak membujuri rakaat kedua mun subuh ya nang bakunut tuh ya kalau lah bakunut bila pian ngikut imam hadangi imam bakunut kah kada ka imam bila imam bakunut bila imam kada ya kalau lah kita nang bakunut nah ya kalau cuman satu mat aja kunutnya ingnya lagi imam ya nang ngalih itu misalnya rukuk sudah nah ya Allahu liman hamidah subuh nih rakaat kedua Allahumma hdina fiman nang di belakang malah hendak anu aja sudah ilmunya bila sudah kita hendak tasujud bila belum batasan daripada ruku maka kita boleh berbalik ya kah boleh berbulik itu imam maksudnya bila sudah lewat pada ruku maka langsung aja sujud ada kita jadi makmum bilanya imam ini bakunut ya kah maka kita bakunut juga nah bakunut juga nang alih itu nang kada tahu ilmunya Allahumma hdina ya nang kita hendak bakunut sudah ya nang nah jangan kayak itu aja lagi Allah itu kada bakunut ngarannya itu paham ya kalau lah nah itu membujurkan sembahyang siapa nang kita umpati imam siapa nang kita umpati orang nang bujur siapa nang kita umpati paguruan kita yang sambung ilmunya daripada guru ke guru sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah ya kah jadi bujurkan dulu sembahyangnya mun kada bujur kada kawa dulu kita berpindah kepada pelajaran yang kedua membujurkan kehendak makanya bagus sembahyang berjamaah nih sembahyang berjamaah nih paling kada kita dapat ilmu di samping belajar lawan guru ketika berjamaah nih kita melihat gawian-gawian orang banyak nang bujur ya kah pintangan bacaan mungkin kita kawaja melihat lawan orang apa nang dibaca betakon-takon gerakan kita kawa melihat orang kayak apa nang bujur ya kah mun kada tahu ilmunya bahaya juga ya nang mulai rumah ujar nang bini abahnya sembahyang pang ke masjid ulun supan abah ulun pangulu pian kada sembahyang lah di rumah supan ulun aku kada bisa menyai sembahyang aja ujar nang bini pian nyaman dia sembahyang berjamaah tuh umpati orang pokoknya sembahyang tuh umpati orang kayak apa orang gawi pian
Iya nang sungsung sembahyang maghrib datang 5:30 nukar gamis ya kah nukar anu sudah apa nih tailasan wah nukar kopiah menukar tasbih pulang gana kayak biji kurma tuh nak ih sungsung maghrib ajan orang qomat orang umpat dua sembahyang imam bertakbir takbir juga sidin Allahu Akbar jar imam empat juga di belakang sidin maka di belakang hadapan imam nih di belakang imam Allahu Akbar ya juga umpati orang ya kalau lah imam baca Fatihah benyaring baca juga nya benyaring Bismillahirrahmanirrahim di belakangnya juga Bismillahirrahmanirrahim sampai walat dolin diiringinya imam ini sangkal sudah nih bungol aja imam nih kenapa jadi mau umpati di belakangnya siapa orangnya iya kah takbir rukuk diumpati i'tidal diumpati sujud diumpati iya kah pas sujud di sini ada kejadian di belakang orang nang hanyar bisa sembahyang ini kakanakan melihat kakanakan ini di muka orangnya pina begamis becawat kada antoy kenapa jar kakanakan nih gawilnya pina asa kanyol kacaknya jar takai jar takai sudah nih cuman begamat model takajut takipik nih hendak benyaring supan ya kalau lah cuman ingat pasan bini bila umpat sembahyang di masjid umpati orang rupanya pulang di mukani imam kebetulan imamnya kada sing cawatan juga 7 bisi cawat kada denang karingnya gawil lah juga ada imam ini kada menggawil lagi langsung kacakan orang tua mun kacakan kakanakan kau dierit pian kakacakan orang tua behimat habis separanakan tak kacak la ilaha illallah takajud imam takipik imamnya kalau lah ditinjak imam ke belakang tinjak imam karena muha ingat pulang pesan bini iringi orang tinjak pulang ke belakang kakanakan karena dua pal takipai berkisah lawan kuitannya preman bakalahi di masjid bakalahian di masjid nih bulikai kiapa abahnya jar sembahyang di masjid nyaman aja kalau jar mon sembahyangnya nyaman jauh banyak ajar nang ngalih itu bakal lahiannya kada tahan aku aja la ilaha illallah Isa sudah ya udah lah Isa lah nah itu ngarannya membujurakan sembahyang dulu sembahyangnya bujur imbah itu pang bujurakan hati kita bahwa sembahyang ini kita dah sebujur menuhankan Allah aku jadi hamba surga nyatalah kada pasti cuman Tuhan berjanji dan Tuhan bisa aja mengulahkan kehendaknya bahwa dengan sembahyang masuk ke dalam ridho dan rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah Isa ya Allah nah jadi alhamdulillah kita kawat saban bulan istiqomah menuntut ilmu bahkan alhamdulillah bubuhan panitia dari awal datang bubuhan Pak Haji kan semalam bubuhan guru datang ke rumah itu kita pengajian ini bahwasanya ada beberapa syarat yang harus kita miliki dari kedua belah pihak harus disetujui ya kalau dan dipinta semalam ulun minta waktu julun sekitar beberapa minggu ya kah semalam jadi alhamdulillah kabul hajatnya jadi intinya mudahan kita kawa istiqomah ya Allah kawa istiqomah dan jar ulun semalam peraturannya kita dalam sebulan itu kita ambil malam Ahad sebelum terakhir nah jadi malam Ahad terakhir berarti sebelum malam Ahad tuh pengajiannya ya Allah jadi kau pian main ngatakan nang hadir nih bila malam Ahad nang ketiga atau malam Ahad nang sebelum akhir maka di situ kita pengajian ya Allah di situ kita pengajian ngatakan aja tuh bahwasanya apapun yang sudah kita laksanakan ini kita harus maistiqomahkan
Apabila ada kata-kata istiqomah tuh pasti sudah kita nih ada ujian. Nah, ada ujian. Jadi mudahan kita kawa menjalani ujian-ujian dalam kita menuntut ilmu tadi ya kalau lah. Nah, sambungannya. Isa hanya isa aja kita kawa juga lewat sedikit. Jadi imbah harus pertama-tama sebelum membahas Allah dan Rasul, artinya kitab ini membahas tentang Allah dan Rasul, maka yang perlu diketahui adalah bahwasanya dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna muhammadur rasulullah adalah dasar pelajaran dan pokok pembahasan risalah ini. Jadi dasar pelajaran kita tentang tauhid ini adalah asyhadu an la ilaha illallah dan asyhadu anna muhammadur rasulullah. Kenapa jadi kitab ini nang dipilih? Panitia semalam datang minta mun kawa guru jar pengajiannya fikih, tauhid, tasawuf gabung. Ya kah mun kawa? Jadi insyaallah julun. Insyaallah. Jadi dipilih kitab tauhid karena di dalam kitab tauhid itu tasawufnya ada. Dalam kitab tauhid itu tentang fikihnya masuk. Nah, jadi kan berataan karena ya kalau lah yang penting tadi sudah kita nahapakan di dalam hati kita, mudahan istiqomah ya kalau lah. Maka dua kalimat ini mengandung beberapa pembahasan yang wajib bagi setiap mukallaf laki-laki dan perempuan untuk mengetahui dan meyakininya dan mengamalkan akan isi dan kandungannya. Jadi bila sudah kita masuk ke dalam pelajaran ini kitab, maka disitulah kita memulai tentang kalimat la ilaha illallah dan kalimat Muhammadur Rasulullah, yang insya Allah bila paham kalimat itu maka meninggal inya walaupun kada sempat mengucapkan la ilaha illallah di akhir umur, tapi nya paham tentang isi la ilaha illallah, maka dakhalal jannah bighairi hisab. Orang itu masuk surga kada berhisab, ya kah? Nah, itu toh isi daripada kitab ini. Tampulu ingat sebagai pengumuman bahwa insya Allah tanggal 3 ya kah Maret ya Allah, tanggal 3 Maret mengadakan haul sekumpul di Gunung Raja. Jadi di Sarwani Berataan. Malamnya tuh kena malam Sabtu imbah Isa. Jadi mudahan kau hadir ya kalau lah. Dan kau hadir, dan siapa tahu ada nang menyiapakan ya kah ulun guruai nah sapi 2 ikung. Nah misalnya ya kalau lah. Misalnya ulun guruai akuanya jar siapa tahu ya kalau ulun kada minta kada, cuman bila nyepian beri ulun sambut. Men kawaju menyambut ya itu nah. Jadi sekadar mahabari dan manyarwani insya Allah tanggal 3 bulan 3 atau Maret tadi. Itu karenanya kalau kada khilaf 11 Sa'ban. Kenapa jadi diandak di Sa'ban? Satu, kita kada mahaur jadwal guru-guru. Yang kedua, kita kada mahaur juga lawan jadwal-jadwal di kampung. Jadi kada tadabling lah. Ya kalau lah jadi di Sa'ban keandak lawan nang nyamannya juga kan di situ guru sudah istirahat bukan guru-guru nih. Cuman yang lain kita kada membahas nih masalahnya kita nih. Jadi mengadakan di Sya'ban. Mudahan panjang umur sehat berataan ya kalau lah kawa kita mengadakan saben tahun. Karena kemana lagi kita ya kalau lah mun kada mengharap berkah orang-orang saleh, mun kita mengandalkan diri kita, ada kawa kita mengandalkan kita lawan amal ibadah kita nak masuk surga, ada kawa juga kayaknya. Jadi kita mengharap berkat, mengharap syafaat yang mana di dalamnya ada rahmat dari Allah Subhanahu wa taala nang diandaki Tuhan diwali. Tuhan mengandaki diwali, nah jar Tuhan ku ulahkan wali, ikam datangi ke situ ada rahmatku, ikam datangi ke situ ada berkat kena, ikam datangi ke situ melihat ikam melawan kekuasaan aku. Nah jadi kita mengadakan haul sekumpul kalau lah lakian binian di Sarwani Berataan lakian binian. Nah kemudian ad-darsul awwalu kita sambung bulan yang akan datang. Mudahan sehat panjang umur, mudah-mudahan istiqomah nuntut ilmu dan beramal beribadah, dan mudah-mudahan kita benar-benar menjadi hambanya Allah Subhanahu wa taala, membujurkan amal ibadah kita dan membujurkan hati dan tujuan kita. Dan kita berharap mudah-mudahan meninggal dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده يا الله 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 الله يا الله يا الله يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل توبة ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقرابته وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. وإلى أرواح من الزائر ولا ذاكر لهم من تعلم بهم بأسمائهم يا مولانا رب العالمين. أوصي اللهم طاب ذلك منا إليهم واجعل فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله.